Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Para sedaya ingkang kawula mulyakaken, melanjutkan pembahasan materi fikih pada pagi ini, insyaallah sareng-sareng membahas mengenai masalah wudu, babul wudu'i, wudu yang kita lakukan sebelum menjalankan sholat dalam rangka menghilangkan hadas. Al-wudu'u lughatan, apa yang dinamakan wudu secara bahasa dan apa yang dikehendaki dengan wudu secara syar'i. Al-wudu'u lughatan ismun li ghusli ba'dil a'dha. Yang dinamakan wudu secara bahasa adalah membasuh sebagian anggota badan. Niki namanya wudu secara bahasa, membasuh sebagian anggota badan. Dari kata wadha'ah, artinya al-husnu wal jamal, artinya bagus dan indah. Itu definisi wudu secara bahasa. Adapun secara syarak, definisi daripada wudu adalah ismun li ghusli a'dha'in mahsusah biniyatin mahsusah ala wajhin mahsusah. Yang dinamakan wudu adalah membasuh sebagian anggota-anggota tertentu dengan niat tertentu, dengan tata cara tertentu. Membasuh sebagian anggota tubuh dari wajah, tangan, kaki dengan niat tertentu. Enten niate, tanpa ada niat tidak sah. Ala wajhin mahsusin, dengan cara tertentu, yaitu harus tartib dan sebagainya. Itu secara global definisi daripada wudu, yaitu membasuh anggota-anggota tertentu dengan niat tertentu, dengan cara tertentu. Fadlul wudu'i, keutamaan wudu. Keutamaan wudu banyak sekali hadis-hadis yang menjelaskan, menyebutkan daripada keutamaan wudu. Yang pertama, warada 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yusbihu 'abdun al-wudu'a illa ghufir lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Ini hadis yang dalam kitab musnadnya Imam Al-Bazzar dan juga dalam kitab Majmu'uz Zawaid. La yusbihu abdun al-wudu'a, tidak menyempurnakan wudu seorang hamba kecuali Allah memaafkan dosa-dosanya yang telah lampau dan dosa-dosanya yang akan datang. Terus termasuk salah satu kangge nglebur dosa-dosa cilik, dosa-dosa kecil itu bisa dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara menyempurnakan wudu. Wudunya dibuat sempurna mungkin. Membasuh wajah 3 kali, yang rukun 1 kali fardunya, dibasuh sampai 3 kali, dan seterusnya. Melakukan sunnah-sunnahnya wudu, antara lain kumur-kumur, istinsyak, memasukkan air ke hidung, menghirup air ke hidung, terus kumur-kumur, membasuh telapak tangan sebelum melakukan wudu, dan seterusnya. Niku hadis
ingkang nomor sepindah, la yusbihu abdun al-wudu'a illa ghufir lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Ketika seorang hamba, seorang manusia menyempurnakan wudunya, memenuhi syarat rukunnya serta melakukan sunnah-sunnahnya, maka ghufir lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Dosa-dosanya dimaafkan. Yang dimaksud dosa-dosa alit, karena dosa besar dimaafkan dengan cara taubatan nasuha. Kalau dosa-dosa kecil antara lain dengan cara berwudu, ini dimaafkan dosa-dosanya. Hadis lintu mengatakan wa qala aidan as-salatu khairu wudu wa la yuhafidhu 'ala al-wudu illa mu'min. Di sini dijelaskan hadis yang di dalam kitabnya Imam Ahmad dan juga di dalam kitabnya Imam Ibnu Abi Syaibah, hadisnya Thauban, wala yuhafidhu 'alal wudu illa mu'min, dan tidak selalu menjaga terhadap wudu kecuali orang yang keimanannya sempurna. Terus orang yang keimanannya sempurna selalu menjaga dirinya dalam keadaan wudu, mboten nate batal, ketika batal wudu malih, batal wudu malih, ngoten niku. Dalam setiap keadaan selalu senang dirinya dalam keadaan berwudu, dalam keadaan wudu. Dan napa? Niku sunnahnya ketika hendak wudu maka dibahas teng mriki membasuh telapak tangan. Mboten napa namanya membasuh wajah riyen. Membasuh wajah termasuk fardunya wudu mangke. Mboten sunnahnya wudu. Sunnahnya antara lain maos basmalah, siwakan, membasuh epek-epek, kumur-kumur niku mangke pembahasannya ngoten niku. Niku kesunahan wudu. Kalau membasuh wajah niku mun mlebet teng fardunya wudu, mun mlebet teng fardunya wudu. Kalau terasakan lumian, wala yuhafidhu 'alal wudu illa mu'min, dan tidak menyempurnakan, selalu menjaga di dalam wudunya kecuali orang yang mempunyai keimanan yang sempurna. Lan kathah jaman riyen ulama-ulama yang selalu setiap waktunya dalam keadaan berwudu. Ketika batal wudu, walaupun boten ajeng nglampahi salat, bahkan selalu menjaga wudunya ketika hendak tidur. Salah satu resep saged tangi gasik nek ajeng sare wudu mangke saged tangi jam 3 dalu tahajud. Pas ajeng sare wudu riyen, mau tidur wudu, niat mangke bangun jam 3 untuk sholat tahajud. Tapi sarene jam 8, jam 9, jam 10, tangi sarene setengah 3 jam 3 ora tangi, ngantuk banget ya jam 3 ngoten tangi. Mulane sunnah napa namine tidur qailulah niku tidur waktu menjelang zuhur. Saderenge zuhur nika kangge sare beberapa menit, setengah jam atau berapa menit ini sunnah. Tujuannya apa? Untuk menolong dia agar bisa terbangun di malam hari melakukan sholat malam. Nek mboten dibantu kalih qailullah abot niku. Seharian full melek kerja ndalu mun sayah pun. Tapi nek dibantu kalih tidur qailullah, awan turu walaupun sebentar, ngoten mangke ndalune saged qiyamul lail, saged napa namine terjaga untuk melakukan sholat malam. Kula ulangi malih, wala yuhafidhu 'alal wudu illa mu'min, dan yang bisa selalu menjaga dalam keadaan berwudu adalah orang yang mempunyai keimanan yang sempurna. Wa qala aidan, hadis lintu mengatakan man tawaddu'a fa ahsanal wudu'a kharajat khotoyahu min jasadih hatta takhruja min adfarih
orang yang berwudu terus menyempurnakan wudunya, wudu yang sempurna, mboten asal sah ngoten tok, tapi wudu yang sempurna, menyempurnakan wudunya, melakukan sunah-sunahnya dan sebagainya, maka enten tata cara wudu yang sempurna, maka dosa-dosanya keluar dari jasadnya sampai keluar melalui sela-sela kukunya, melalui sela-sela kuku jari-jarinya. Dosane sami rontok. Otomatis nek hadis ngeten iki napa namanya diarahkan kepada dosa-dosa kecil. Niku hadis diriwayatkan Imam Muslim dalam kitab Thaharah. Furudul wudu. Niku kalau mau masalah hadis-hadis mengenai masalah keutamaan berwudu. Keutamaan wudu, kesunahane kathah wudu niki. Wudu niki dijalankan satu ketika nek ajeng salat pun wajib jelas ngilangi hadas alit. Niku wajib wudu riyen. Sebab fardunya salat niku nggih termasuk suci daripada hadas besar dan hadas kecil. Hadas besar dihilangkan dengan cara mandi, hadas kecil dihilangkan dengan cara berwudu. Selain untuk salat, kathah wudu ini dianjurkan, antara lain ketika hendak tidur, ajeng sare wudu riyen, wudu dalam keadaan suci, tidur menggunakan lambung sebelah kanan madhep kiblat ngoten niku. Sarene ngoten. Seandainya sare kok bablas, berarti dia dalam keadaan tidur membawa wudu ngoten niku. Nah ajeng sare wudu. Ataupun ketika marah, ketika kondisi dalam keadaan marah, nek sok nesu kali anake, nesu kali bojone saumpamane ngoten niku, maka bagaimana solusinya? Wudu. Karena marah, ingin melampiaskan kemarahan itu adalah godaan setan, api setan, dan bisa diredupkan dengan cara berwudu. Nggih. Bablas. Nggih. Nggih batal, senggolan kalih garwane batal. Nek pengen mboten batal, wudune taklid kalih Imam Malik ngoten. Cara wudune Imam Malik, karena menurut Imam Malik nek mboten enten syahwat mboten batal. Ngantuk kan pun mboten syahwat. Nyenggol nggih terusaken mangke nek mun rampung dikumbah wudu nembe sare ngoten niku. Furudul wudu'i, fardunya wudu. Fardunya wudu niki enten 6. Ada 6 daripada fardunya wudu. Fardu niki napa? Fardu niki adalah kewajiban yang dilakukan ketika menjalankan ibadah wudu. Niki enten 6. Yang 4 ditetapkan oleh Al-Qur'an, yang 2 ditetapkan oleh hadis. Yang ditetapkan oleh Al-Qur'an yang pertama adalah membasuh wajah. Yang kedua membasuh kedua tangan. Yang ketiga mengusap sebagian kepala. Yang keempat membasuh kedua kaki. Niki fardune wudu sing dalile wonten Quran. Dipun ngendikake a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Membasuh wajah, membasuh kedua tangan sampai siku. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Mengusap sebagian kepala dan membasuh kaki sampai mata kaki. Niku sing dalil wonten Quran. Nek sing kalih niku dalile teng hadis, yaitu niat kalih tartib. Terus napa namanya fardunya wudu atau kewajiban yang dilakukan
ketika orang itu melakukan ibadah wudu ada 6. Napa mawon 6? Membasuh wajah, membasuh kedua tangan, mengusap sebagian kepala, membasuh kedua kaki. Ditambah niat kalih tartib. Nggih. Nggih, matmadhah niku termasuk sunnah, nggih. Kumur-kumur, nggih. Kumur-kumur. Nggih niku sunnah. Ngusap kedua daun telinga niku sunnah. Mboten napa-napa. Tapi sing langkung saya dilampahi. Karena orang yang menyempurnakan wudunya di ngapura dosa-dosane kados wau ten hadise ngoten. Maka insyaallah dibahas lebih detail mengenai sunnah-sunnah wudu insyaallah. Sakniki membahas fardunya wudu yang pertama. Fardunya wudu yang pertama adalah niat. Maka orang yang berwudu hendaklah niat untuk menghilangkan hadas. Nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghar ngoten niku. Atau niat wudu tok nawaitul wudu'a lis-shalah ngoten. Karena untuk melakukan salat. Niku cukup niat-niat ngoten niku. Nek umume yang kita pelajari dari kecil ngaos ket alit teng fasolatan niku nggih nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari fardhon lillahi ta'ala ngoten niku. Niku niate teng ati. Adapun melafadzkan niat sebelum membasuh wajah niki hukumnya sunnah. Ketika melafadzkan, mengucapkan dengan lisan hukumnya sunnah. Adapun hakikat niatnya adalah di hati. Waktunya kapan? Waktunya inda ghusli awwali juz'in minal wajhi, ketika membasuh basuhan pertama daripada wajah niku niat. Terus ketika napa namine mengambil air kangge mbasuh wajah, maka ketika pertama kali air menyentuh anggota sebagian wajah atine niat banyune pun kenging teng wajah nawaitul wudu'a liraf'il hadasil asghari atine niat niku niat letaknya di situ. Kalau mengucapkan niat sebelumnya niku sunnah. Nawaitul wudu'a kok pas raup ngeten iki mboten niat atine mboten sah berarti wudune. Karena yang terpenting adalah niat di dalam hati, itu yang menjadi fardunya wudu. Dalam pun cukup niku. Nawaitul wudu'a liraf'il hadas ngoten cukup niku. Nawaitul wudu'a lit-taharatis shalah cukup niku. Nek niat sing biasa kita pelajari dari kecil, sing diajaraken tiang-tiang sepuh niku teng fasolatan niku formal sangat niku. Niku wis formal sangat niku. Lebih dari cukup ngoten niku. Kados dene niat salat usolli fardhu subhi ngoten mawon pun cukup niku. Nek makmum nggih makmuman. Nek sing kita pelajari dari kecil kan usolli fardhu subhi rakaataini mustaqbilal qiblati adaan makmuman. Niku wis turah-turah niku nek cara sah mboten niku turah-turah. Sangat cukup sekali. Jadi ketika mulai wudu mulai lakukan sakjane niat kamu karena mboten asal mulu niku yang paling penting ketika napa namine ketika air pertama kali menyentuh wajah niat teng ati. Tangan ucul napa mboten dipermasalahkan gitu. Yang jelas ketika basuhan belum sempurna berarti belum dianggap sebagai basuhan pertama gitu. Terus kapan basuhan pertama ini dianggap? Ketika basuhan sudah sempurna. Basuhan wajah sempurna niki nembe dianggap basuhan pertama. Mangke kantun sunnah ditambah 1 ditambah 2 menjadi 3 kali. Kalau ulangi malih, yang pertama adalah niat.
niat. Fardunya wudu yang pertama adalah niat. Kapan niatnya? Diawali dengan ketika membasuh wajah. Sebab yang dinamakan niat adalah qasdus syai' muqtaronan bi fi'lih, menyengaja sesuatu bersamaan melakukan sesuatu tersebut. Atsani ghuslul wajhi, yang kedua adalah membasuh wajah. Membasuh wajah niki ada batasan-batasannya. Ada batasan dari segi panjangnya, ada batasan dari segi lebarnya. Batasan panjang, batasan lebar. Maka batasan wajah itu seluruh yang masuk dalam batas wajah semuanya harus dibasuh. Wahadduhu tulan, batas panjangnya wajah ini kemana? Batas panjangnya wajah adalah ma baina manabiti sya'rir ra'si ila muntahal lihyaini, tempat tumbuhnya rambut. Terus niku batas panjang niku dari atas ke bawah, niki namanya panjang. Niki batas panjangnya mulai tempat tukule rambut, tempat tumbuhnya rambut teng pundi, teng mriki. Berarti niki mulai dihitung nih. Yang diibroh mayoritas orang ngoten niku. Nek profesor nih mriki botak niki nggih batasnya tetep teng mriki. Karena umumnya manusia tumbuh rambut dari sini. Mboten kok mangke raupe saking mriki. Mboten. Tapi dari sini. Ngoten niku. Jadi yang dijadikan hukum adalah mayoritas tempat tumbuhnya rambut orang, kebanyakan orang ngoten niku. Niku mulai saking mriki. Niki dibasuh. Sampai mana? Lihya ini, muntah lihya ini berarti riki. Niki. Ini kan janggut. Lah finishnya janggut kan di sini. Terus nek wudu kedah dibasuh sedanten mulai tempat tumbuhnya rambut sampai muntahal lihya ini, akhirnya janggut. Itu kiri gini. Niki akhirnya janggut. Niku batas panjang. Adapun batas lebar adalah ma bainal udhunaini, sesuatu di antara dua telinga. Berarti mulai saking riki dugi riki. Terus batas wajah baik dari segi panjang mulai dari tempat tumbuhnya rambut sampai akhirul lihyain, akhir finish daripada janggut, dan dari telinga sampai telinga niki harus dibasuh sedanten dalam berwudu. Ini kan biur ngoten niku. Yang dinamakan dibasuh niku harus ada aliran air yang mengalir di wajah. Harus ada aliran air. Mboten tutul-tutul ngoten. Niki namanya diusap, mboten dibasuh niku. Tapi yang dimana membasuh niku harus mengambil air dan air mengalir di kulit wajah niki ngoten niku. Maka ketika membasuh wajah harus membasuh seluruh yang masuk dalam batas wajah, baik dari segi panjang ataupun dari segi lebarnya. Seluruh yang masuk pada batas wajah harus dibasuh, termasuk bulu-bulu yang berada di wajah nih, sedanten kita dibasuh, zahirnya ataupun batinnya. Enten kinten-kinten 20 jenis bulu yang terkumpul dalam wajah nih. Enten 20 patah nih. Niku sudah dibasuh sedanten. Enten ghamam niki bulu yang tumbuh di jidat, kan kadang enten batu enten wulune niku, wulu kalonge. Nah niku kedah dibasuh. Lah niku mangke niku lihyah al-kathif kal kasifah kalih al-wal khafifah, kathifah kalih khafifah. Mangke pembahasan mengenai lihyah janggut utawa godek niki mboten wajib dibasuh batine nek kandel sanget. Tapi hanya membasuh zahirnya saja niku. Sing dibasuh sing katon mawon, sing zahir niki. Mangke niku enten keterangane insyaallah. Jadi
di dalam membasuh wajah harus membasuh keseluruhan wajah yang masuk dalam batas wajah, baik itu berupa kulit wajah ataupun semua bulu yang tumbuh di wajah. Wulu sing tukul teng wajah niki ada 20. Yang pertama ghamam, bulu yang tumbuh di jidat. Kadang enten nek lare niku mrikine tukul rambut tipis niku wajib dibasuh niku, apalagi tebal. Terus enten syarib niki brengos niki kedah dibasuh niki, brengos milu kebasuh niki. Terus enten hadaf niku napa namine niki idep enten 4 jumlah niku, 1 2 3 4 idep dhuwur idep ngandhap niku idep. Terus enten hajib niki alis niki tipis napa kandel kedah teles niki kedah dibasuh niki alis, hajib namin. Enten anfaqah niki wulu sing tumbuh di bawah bibir niki nggih kedah dibasuh niki, anfaqah namine. Enten sibalan niku polisi India niku pucuke brengos niku. Niki sing brengkos ngaten pucuke niku namine sibalan. Niki nggih kedah dibasuh. Enten lihyah niki jenggot. Enten arit niki godhek arit niku napa namine. Enten sya'rul khaddain, bulu yang tumbuh di pipi ini kedah dibasuh. Kan kadang enten tiyang niku rikine enten wulune rikine niki kedah dibasuh. Nek wong Indonesia jarang riki enten wulune, tiang-tiang warap niku kathah riki enten wulune niku kedah dibasuh. Enten napa namine nafakatain, bulu yang tumbuh antara lain teng riki napa namine di antara 2 kumis niki termasuk enten jenenge piyambak niki, wulu-wulu teng riki niki. Enten sing tumbuh teng pinggir-pinggir riki barang niki pokoke jumlahe enten 20 niku. Intine teng wajah niku jumlahe enten ada 20 bulu yang harus dibasuh. Maka semuanya wajib dibasuh secara zahir ataupun batinnya. Dikecualikan 2, al-lihyah wal aridhon, jenggot yang tebal dan godek. Lah niki pengecualian. Nek jenggot sing kandel kalih godek niki sing kandel, maka hanya wajib membasuh zahirnya saja, bukan batin. Zahir niku sing katon, mboten wajib mbasuh tekan kulite, mboten wajib. Niku napa namine jenggot utawa godek sing kandel. Lah definisi kandel kalih tipis pripun? Definisi tebal ataupun tipis ketika diajak bicara mboten katon kulite niki hukume kandel. Nek dijak omong-omongan kulite niki mboten katon, maka termasuk jenggot sing kandel. Nek jak omong-omongan kulit niki mboten katon, tidak kelihatan, tidak tampak, maka hukumnya tebal. Ketika tebal, maka wajib membasuh zahirnya saja. Walaupun air tidak sampai ke kulit tidak masalah, mboten wajib, tapi wajib membasuh yang tampak saja. Tapi nek jenggote tipis, niki tipis ya. Nek napa namanya omong-omongan katon, kulite tasih katon, niki nggih wajib dibasuh napa sampai ke dalam-dalamnya niki. Wajib dibasuh niku wajib dibasuh. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Ketika berwudu sampun mantun wudu dilap ngangge anduk niku nek mboten enten hajat makruh. Tapi ketika di situ ada hajat maka mboten makruh. Kados dene nyis banget wudu teng dieng kan adem sanget nih. Wah adem bar wudu dilapi ngangge anduk ben mboten kademen. Niku mboten napa-napa. Tidak ada kemakruhan ketika memang ada hajat. Mboten makruh. Tapi ketika tidak ada hajat makruh hukumnya dilap. Sebab
air wudu niki ndadosaken donga tetesan-tetesan niku ndadosaken donga. Tapi ketika ada hajat, misal dalam kondisi sakit harus ke dalam keadaan kering, misalkan nek teles lukane mboten mantun-mantun, dianduki mawon, pakai anduk mboten masalah. Yang jelas ketika ada hajat maka tidak makruh. Namun ketika tanpa hajat maka hukumnya makruh. Kula ulangi malih, jadi mengenai bulu di wajah yang jumlahnya 20 wajib dibasuh zahir dan batinnya kecuali godek kalih jenggot sing kandel. Godek kalih jenggot sing kandel yang tidak tampak kulitnya ketika kita berbicara ngomong-ngomongan niku kalih wong sing teng ajenge mboten pirsa kulite niki hukume kandel niku mboten wajib dibasuh batine tapi wajib dibasuh dhahire mawon. Tur niku syaratnya godeke utawa jenggote wong lanang. Nek wong wadon jenggoten kandel niku wajib dibasuh tekan kulit-kulite niku. Sebab nyalai napa nggih? Nyalai umume kata-kata wong wadon. Nek sakwamane enten seorang perempuan kok jenggotnya tebal, kulitnya mboten kuaton. Niki tetep kedah diwasuh kulite niku. Dikrop ya, dibasuh niku. Medeni wong wadon jenggoten. Niku fardunya wudu yang kedua, membasuh wajah. Asalisu ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Yang ketiga adalah membasuh kedua tangan sampai kepada kedua siku. Mirfaq niku tulang yang tumbuh di antara lengan kalih niki. Niki namanya mirfaq. Niki niku namanya azut lengan. Lah niki namanya sa'id niki. Lah tulang yang tumbuh di antara niki kalih niki ngen okol niki kalih lengene niki, tulang yang tumbuh di antara keduanya namanya mirfaq. Namanya mirfaq utawa sikut. Nah, namanya sikut. Maka fardunya wudu yang kedua adalah membasuh kedua tangan sampai siku. Mboten kenging ngepres teng siku, mboten kenging, kedah dipunjuli sampai yakin sikunya ini terbasuh semua. Napa kok kedah dipunjuli? Karena enten kaidah mala yatimul wajibu illa bihi, bahwa wajib, hal yang bisa menyempurnakan sesuatu yang wajib hukumnya wajib. Nek mriki dilakban ngepres teng sikut, wah niki mboten pas wudune niku, kedah dipunjuli. Karena munjul niku hukumnya wajib supaya basuhan wajibnya menjadi sempurna. Ngoten niku. Membasuh kedua wajah, membasuh kedua tangan sampai siku. Dan semua yang masuk di dalam anggota tangan nggih wajib dibasuh. Membasuh kedua tangan. Siku niku sikut. Nah, niki namanya siku. Makanya mbasuhnya paling mboten dugiriki, punjuli sithik niki. Dugiriki. Sehingga basuhan sikunya benar-benar sempurna. Dan wajib membasuh semua yang ada di sini. Sawane kutilen. Nah, nggih wajib dibasuh kutile niki sing teng tangan niki. Wajib dibasuh. Terus lebete kuku. Kuku niki kadang nek mboten dikethoki, mboten rajin ngethoki kan ireng-ireng nika. Niku nggih dibasuh lebete niku. Mulane sing sae kukune ampun dawa-dawa, kukune sing pendek-pendek mawon niku. Sunah ngethoki kuku, termasuk aslul fitrah niku. Ngethoki kuku niku sunah. Dados nek wudu napa nek adus jinabah niku mboten kangelan wong kukune cendhek-cendhek. Niku kumbah sepisan pun yakin resik niku. Ngethoki kuku, sunah. Ngethoki kuku niki. Sunahe dinten Kamis bar zuhur, mboten nggih Jumat enjang ngoten niku. Carane ngethoki pripun? Carane ngethoki kuku niku mulai driji riyin. Telunjuk sebelah kanan kethoki. Urut mulai driji, jari tengah, jari manis, jentik nembe jempol. Lah mangke sing tangan kiri mulai jentik, jari manis,
jari tengah, telunjuk, jempol. Ngoten carane ngetoki. Walaupun diketoki asal-asalan ngono nggih sunnah, tapi tata cara yang terbaik seperti itu. Terus mulai driji-rien, ketoki driji, kuku driji, tengah, pinggir, terus jentik, terus terakhir jempol. Lah mangke sing tangan kiwa jentik rien, jari manis, tengah, telunjuk, jempol. Lah nek sikil durut niku, awit jentike sikil kanan berakhir jentike sikil kiwa ngoten niku. Jadi diurut mulai dari telunjuk kaki kanan urut dugi jempol, jempol dugi telunjuk kaki kiri. Urut ngoten niku. Niku sunah ngoten. Tata cara memotong kuku. Nek mboten diketoki niki nek napa namine nek kotorane kuatah wudu mboten teles malah repot mangke. Bar ngecat enten cat teng jero riki mboten sah wudune mangke. Nek mboten diketoki terus kedah resik ngoten niku. Nek bolpoin niku banyu tasih tembus niku Pak Haji. Tembus mboten masalah niku kan katon garis-garis tangan niku. Terus nek polpen niku tembus niku. Mangsine tembus. Tapi nek cat kan mboten. Nek cat niku banyu mboten tekan kulit. Makanya tak nglebete kuku ngaten iki bahaya. Dados mboten sah mangke wudune. Nek kukune ketoki, kudune diketoki niku. Niku langkung ngantos ngati-ati. Nggih. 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 Misal kalau anggota badan kita terkena luka diperban katakanlah teng astane diperban. Mangke carane wudu pripun? Carane wudu nggih sempurnakan semampunya. Misal tangane mboten kenging dikumbah segriki sebab sakit kenging perban, maka membasuh wajah, membasuh tangan kiri sing tangan tengah iki diusap mawon. Mangke terus tayamum. Tapi mangke nek masalahnya kalau yang terkena luka di wajah atau di tangan, mangke nek empun sehat niku kedah genti salat sing wau salat ngangge wudu niku. Sebab mboten sah hakikate niku. Hakikate mboten sah. Terus mangke nek empun sehat wudu malih salat sing wingi-wingi seminggu pas mriyang astane diperban niku diganti salate diulangi. Benten nek lukanya terletak di kaki. Nek lukane terletak di kaki kan berarti enten sing sah di antara wudu dan tayamum. Wudune boten sah sebab boten basuh sikil, tapi kan tayamume sah. Tayamum niku kan ngusap wajah kalih tangan. Nek lukane teng sikil niku saged boten ngodoni salate. Dengan kriteria ketika meletakkan perban niku dalam keadaan wudu. Terperbane secukupnya mawon. Hanya mengambil anggota yang sehat untuk ngelim perban ini tok. Mboten sing nglacak jempole perban sak dengkule niki tetep mboten angsal iki. Mboten angsal. Sekilas ngoten masalah perban. Nggih. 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 Ingkang poin inti nggih kebasuh kabeh niku. Jari tangan sampai mirfak sampai siku. Adapun tata cara yang sempurna saking dirji-dirjien cara mbasuhe ngoten. Set iki dibasuh nek teng pancuran iki dirjiniren dibasuh set terus mengalir dugi iki ngoten niku. Tata caranya seperti itu. Adapun seandainya tidak seperti itu pun sing penting teles kabeh niku pun rampung niku mboten masalah. Nggih, mboten bermasalah. Sing menjadi poin inti adalah membasuh napa namine tangan sampai siku ngoten. Niku poin intine teng riku. Nggih.
Mboten. Terus asta tengen riyen ping 3 nembe asta kiwa ngoten carane. Nek niki pun sempurna basuhan pertama diulangi nganti ping 3. Diulangi 2 kali untuk melakukan sunnah. Nek niki pun sempurna nembe anggota sing kiwa ngoten niku. Niki ping 3 ngoten. Mboten niki pisan niki malih kan mboten. Tapi sempurnakan yang ini 3 kali, yang ini 3 kali. Mboten ping 3 maksude mriki nembe basuh riki balik malih riki mboten. Nggih, termasuk salah satu anggota napa nggih? Anggota sing dibasuh bareng niku nggih. Telinga niku dibasuh napa diusap mboten dibasuh nggih. Kata-katanya diusap. Diusap niku nempelke banyu, tangane nempel banyu mpun diusapna teng kuping. Dilebetake rikine jempole teng wingking mengkontrol bagian luar ngoten niku. Set. Lah ngoten niku carane. Tata cara ngoten. Dalam nggih sareng ngoten niku. Mboten. Sareng ngoten niku. Kiwa tengen mboten masalah, yang penting intinya diusap. Cuman tata cara yang terbaik niku ngatos niku. Asal diusap, sakwane banyu niki banyu kolah ngaten tok ngono, sah-sah mawon niku sunah mboten masalah. Mboten dilakoni mboten napa-napa. Tapi tata cara yang paling sempurna seperti itu. Banyu. Nggih, ngoten niku. Niki dirijine niki dilebetaken. Dirijine dilebetake mangke jempole niku teng jawi jempole niku. Jawi. Set ngoten niku. Dirijine sing diputer teng jero gerilya teng di dalam nih. Bekas-bekas beratus enten sabune barang ilang mangke. Teng riki. Ngoten. Tata caranya seperti itu. Nggih. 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 Yang pada poin intinya adalah tidak bisa sampainya air ke kulit tangan niku. Nek dihandiplas niku entas enten kemungkinan banyu saged mresep nggih. Nek banyu saged mlebet tekan jero mboten masalah. Tapi dalam nggih poin intinya ketika air bisa masuk ke dalam kulit mboten masalah, wudune sah-sah mawon, mboten wajib ngulangi salate. Kula kiaskan tentang masalah jabirah, masalah perban itu keadaan yang lebih parah ngoten niku. Seandainya yakin banyu kok mboten saged mlebet, tetap wajib salat, cuman mangke wajib ngulangi salate. Sebab wudune hakikatnya mboten sah, sebab tangannya mboten kebasuh. Kan nek luka kan wudu kalih tayamum. Sementara kalau lukanya berada di wajah ataupun tangan, di mana wajah dan tangan ini merupakan anggota tayamum, berarti tayamum yang betul sah. Berarti tetap wajib sholat, cuman mangke ngodoni sholat. Nek yang diplas lukane sithik ngaten kebelar nggih. Sing luwih hati-hati ya copot mawon yen wudu, mangke yang diplas malih rampung. Nek yang diplase banyune yakin saged mlebet, mboten enten lim-lime ngoten mboten masalah. Baleni salat malih, remek malih ya. Padahal nek tiyang riyen niku salat niku sesuatu yang dinanti-nanti, kangen kali salat. Nek pun salat subuh kangen rasane ngenteni salat zuhur. Bar salat zuhur kangen sangat ngenteni salat asar. Nek tiyang sakniki beban. Ujug-ujug zuhur ujug-ujug. Mun zaman itu. Engkang nomor 4 daripada fardhunya wudu adalah mas'u ba'din min basyaratir ra'si aw sya'rihi,
Yang keempat daripada fardunya wudu adalah mengusap sebagian kulit kepala atau rambut yang berada di batas kepala. Niki walaupun satu helai, nek cara madzhab Syafi'iyah walaupun satu helai sah-sah mawon. Terus yang diusap niku ada kalanya kulit kepala, niki kulite teng mriki kulit. Diusap niku cukup niki tambah keteng banyu teles usap nang ngeten niki cukup. Niki kulit kepala atau rambut yang berada di batas kepala. Batas kepala gini niki rambut sing teng mriki niki diusap. Nek tiang estri rambutnya dawa dikepang nanti sak menten diusap pucuke ngeten mboten sah karena keluar daripada batas kepala. Terus yang diusap rambut sing teng ngenten batas kepala atau kulitnya sakit meleh niku atau dua-duanya niku. Ngusap sekedhik ngeten cukup niku. Adapun tata cara yang sempurna diusap ngeten iki carane. Niki telesi standen ngusape ngeten tata cara yang sempurna. Balik ngeten. Ngoten niku tata carane. Nek wudu ngeten tok mawon sah, tapi nek tata cara yang sempurna adalah ngusape dengan cara seperti ini. Banyune telesi, tangani ditelesi, usap ngeten carane. Terus dibalik. Ngeten iki. Nek ngangge peci utawa ngangge imamah nika ngangge udeng-udeng nika maka mengusape diterusake teng pecine niku sunah. Sing penting pun enten bagian daripada kulit kepala atau rambut kepala yang terkena air. Niki ngangge peci mboten pengen dicopot ngeten. Diusap sekedhik diterusake teng pecine. Sing penting pun enten anggota wajib sing ing banyu niku. Terusake teng pecine. Ini sunah niku. Hukume sunnah. Tata caranya kados niku. Sami baik perempuan ataupun laki-laki tata caranya seperti itu. Dadi yang estri wudu misalkan mboten enten tempat tertutup di tempat umum nek copot kudungnya kan kator rambutnya aurat. Maka tata caranya bagaimana? Diusap sithik ini terus diterusake teng kudunge mboten napa-napa niku. Niku sunnah. Itu merupakan fardunya wudu yang nomor 4. Kula ulangi malih, fardunya wudu ada 6. Yang pertama niat, yang kedua membasuh wajah, yang ketiga membasuh kedua tangan sampai siku, yang keempat mengusap, yang keempat mengusap sebagian kulit kepala atau rambut yang berada di batas kepala. Bentene napa? Kalau membasuh itu harus ada aliran air, namanya membasuh. Kalau mengusap tidak harus ada aliran air. Terus templek ngatok nih telesi templekna teng sirah rampung niku. Tapi nek mbasuh kedah enten banyu sing ngalir. Mboten sah nek wudu ngoten-ngoten tutul-tutulna ngeten nganti teles kabeh mboten sah. Sah kedah banyune ngalir niku. Nggih. Nggih. Niku saged sah nek ngertos carane. Karena sing penting terjadi aliran air. Misalkan botol 1 aqua teng mriki teng banyu, ini kan nek dingatenaken sayatnya kan mengalir. Walaupun setitik ini mengalir niku. Sayat mengalir. Meratani niku. Sing penting ngalir banyune niku. Niku saged-saged mawon. Wudu ngangge banyu sekedhik. Ngoten niku. Nggih. Teng Saudi riyen kok. Teng Saudi berarti kalau di sana nggih tiang haji maka napa nggih mungkin tata cara wudunya bukan tata cara wudu yang kita ikuti ngoten niku. Saged madzhab lintu ataupun napa namine beda tata cara ngoten. Kan enten sing wudune kedah dikosoki dan sebagainya niku. Nek cara Syafi'iyah kan ngosoki niki dalgone kan sunnah ngosoki. Sunnah. Nek cara madzhab Malikiyah kan wajib niku, wajib.
Insyaallah terasa ngenjang deh, insyaallah. Ngenjang bahas mengenai yang kelima membasuh kedua kaki dan yang keenam adalah tartib. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afwata ad-daimah fid dini dunya wal akhirah. Allahumma habbib lana al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qannina wa razaqtana barik lana fi ma a'taytana wa hlif ala kulli khairin lana minka bi khair. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ma yuqarribuna ilayhi min qawlin aw fi'lin amal. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Allah, Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umr wa sihhatan fil jasad wa si'atan fil rizq wa tawbatan qabla al-maut wa syahadatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adab wa nasiban minal jannah warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin wal 'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.